Míreme. Que me mire. Usted le pidió a un niño que me entregara esto. Se lo devuelvo. Y esto es por mi primo, Gustavo. Cobarde. Hijo de puta. Cuidado con esa gente, Jaime. Parale bolas a lo que te voy a decir. Primero, estos manes están con nosotros desde que Pablo mató a Kiko, ¿sí o no? Segundo, ya Ricardo sabe que serle leal a Pablo le significa un pepazo en la cabeza, hermano. Y tercero, y para que vos estés más tranquilo, nos van a enviar hombres, hermano, para la seguridad de todos. ¿Qué? O sea, que vos le diste la dirección del laboratorio a esa gente. Ah, pero este es huevo, ¿y entonces cómo van a llegar, pues? Jaime, escúchame. Salite de ahí ya. Andate y venite, pero ya. No, escúchame vos, Berna, ya parala con esa paranoia, hermano. ¡Venite ya! ¡Jaime! ¡Te largues ya! ¿Qué pasó, pues, Ricardo, huevón? ¿Me estás cagando, marica? Ricardo, vas a huevonar, hermano. Ricardo, baja esa huevonada. Pablo está debilitado, hermano. Lo sabes. Esta hueputa ciudad está llena de policías, muchachos. Pablo no se puede mover, hermano. Ricardo, baja esa huevona. Hola, Jaime. Jaime. Berna, ¿cómo me le ha ido? ¿Quién habla? Le habla Pablo. Me imagino que quiere hablar con Jaime, ¿cierto? Berna, ayúdame, huevón. Berna, huevón, habla con Pablo, explícale cómo son las barricadas, Berna. ¡Ayúdame! ¡Pablo, no! ¡Espérate! Y ahora, gordo malparido, nosotros vamos por usted. Y por la perra esa que usted protege. Has de cometer el error más grave, Pablo. Dime a dónde más. ¿Quién era? Que a Pablo Escobar se le respeta, hijo de puta. ¡Hueputa toda la familia, viste! ¡A cada uno de su puta familia los quiero muertos, gordo malparido! Okay, but no.
Sarmiento! ¡Le acabo de disparar a Pablo Escobar! ¡Está vivo! Tout ce temps passé à le pourchasser, et voilà que tout d'un coup, j'ai ce putain de Pablo Escobar à mes pieds. Pendant des années, je me suis imaginé à quoi ce fils de pute ressemblait, à quel monstre je devrais faire face. Mais voilà, quand tu poses les yeux sur lui, le démon est très décevant. C'est qu'un homme, qui a la barbe qui pousse, qui se rase pas. Un homme gras, pieds nus. Tu regardes longuement cette incarnation du mal et ça te rappelle que... ¡Viva Colombia! ¡Viva Colombia! ¡Que viva! ¡Matamos a Pablo Escobar! ¡Que viva! ¡Que viva! Que el mundo fue y será una porquería, se lo sé, en el 506 y en el 2000 también. Que siempre ha habido chorros maquiavelos y estafados. Balones y dobles, pero que el siglo XX es un despliegue de maldad insolente. Ya no hay quien lo niegue, vivimos revolcados en un merengue. ¡Acá! Hoy resulta que es lo mismo ser derecho que traído. Ignorante, sabio, chorro, generoso, estafador, todo es igual, nada es mejor, lo mismo burro que un gran profesor, no hay estados, ni escalafón. Los inmorales no saben. Si uno vive, la impostura, el otro roba en su misión. ¡Dime que le habló a la policía! ¡Ay, mi Dios, de la puta que está! ¡Que no llora, no mama! ¡Qué peligro! ¡No afanes tu gil! ¡Dale nomás! ¡Dale que va! ¡Que allá en el horno nos vamos a encontrar! ¡No pienses más! ¡Sentate a un lado! ¡Que a nadie importa si naciste honrado! Es lo mismo el que labura noche y día como un buey, que el que vive de los otros, que el que mata, que el que cura, o está fuera de la ley.